Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 20, Zarhteni Baibal Thiang relnak. Isaiah a ngan pasarih a hme pahra in 14 tiang. A biatlangpi Immanuel hmetchunhnak. Bawipa nih Hazet cu bia dang pakhat a cah ṭhan i, Bawipa na Pathian sinah cun hmelchunhnak pakhat in hal tuah. A thuh lei ah mithi khua in a hung chuakmi hmelchunhnak tluk zong thuk ko seh. A san lei ah vancung lei in a rung ṭummi tluk zong in sang ko seh, a ti. Hazet nih cun aa thawh i, Hmelchunhnak cu ka hal lai lo. Bawipa cu hneksak del zong ka duh lo, tiah a leh. Cu tikah Isaiah nih cun aa thawh i, Siangpahrang David tefa a simi pa, ka bia hi ngai tuah. Hi tluk in minung ing na puanter cang pinah hin maw Pathian ing cu na puanter rih lai? Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan pakhat a hme 26 in 38 tiang. A biatlangpi Jesuh hrinnak kong. Elizabeth pum lawng lo i a um thlaruknak ah Pathian nih a vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah cun a ra i, Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in aan pek, tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitikhmanh ah a dong lai lo, tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i, Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai? tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tarlei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo, tiah a ti. Mary nih a thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Bawipa Pathian nih pumsa thluachuah, thlarau thluachuah tlamtling tein in pe ko hna seh. Hakha RVS sin lunglawm le ngandam tein nan kut kan tlaih hna. December ni 20 ni i kan rel hngami thawngṭha cu Luka a ngan pakhat a hme 26 in 38 a si. 38 a donghnak te ka rel ta lai. Mary nih aa thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Nihin i kan rel hngami tlangpi cu Jesuh hrinnak kong ti a si i Jesuh Mary nih a pawinak kong kan ti ahcun a hmaan deuh lai. Asilo hmanh ah vancungmi Gabriel nih Mary sin i thawng a thannak kong kha a si. Minung kan nunnak ah hin thim awk kan ngei peng. Zei deuh tu hi ka thim hnga? Keimah caah zei hi ṭha deuh hnga? Midang caah teh zei hi ṭha deuh hnga? Pakhatkhat kan tuah tikah, pakhatkhat kan chim tikah thim awk a um peng. Usa pek deuhmi, a herh deuhmi hei ti bantuk. Mah tikah Pathian nih auhnak zong cu Pathian nih a kan auh tikah kan duh ah cu cohlan khawh si, thim khawh si. Cun kan duah cu al khawh a si, nuar khawh a si. Vancungmi Gabriel nih Nu Mary sin i thawng a rak thanh tikah fa na pawi lai, fapa si lai. Mary nih a thawk ahcun va ka ngei lo ee, pa ka thei lo ee, si kho lai lo ti a al. Sihmanhsehlaw vancungmi nih a von chap i mah hi cu minung sinak len si lo, Thlarau Thiang nih an umpi lai i Bawipa Pathian nih fapa a si lai, a liannganmi a si lai tampi a von chim tikah a donghnak ahcun Mary nih Bawipa salnu ka si, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah lungtling tein a von cohlan. Hika zawn te ah nu Mary i dirhmun ah dir u si law zei deuh tu kha kan thim hnga? Minung lei in a sisin a ngei cang. Mah cu Joseph he i ṭhit um ding Kan vawlei sining in innchungkhar te an derh lai, fanu fapa zong an hrin lai. Sihmanhsehlaw Joseph he an i pehtlaihnak kha a sinpi ngai ko. Mah karlak i i ṭhit um ding le chungkhar i von der i nun chung vialte innchungkhar dirhmun he von um ding kha a timhmi a si. Sihmanhsehlaw mah karlak te ah Pathian i duhning cu mah tin mah tin si. Pathian i siman king cu mah tin mah tin a si. Vawlei lei in a siman king vialte kha kaltak in Pathian i duhning lei tu hi na thim hnga maw? Asiloah Pathian i duhning tu kha Fapa Jesuh pawi i hrin ding kha khamtu pa ngeih ding kha mah kha a si kho bak lo ti i al lawlaw i Joseph he i ṭhit um ding deuh ma zei kha thim awk a si? Zei kha kan thim deuh hnga? Mary nih cun Joseph nakin amah i minung lei i aa tinhmi nakin Bawipa Pathian i tinhpiakmi a thim deuh. Bawipa Pathian i tinhmi a kan tinhpiakmi kan van thim kha cun vawlei lei i kan duhmi maw vawlei pumsa lei i kan i tinhmi vialte kha kaltak kha hau cang. Mah kha Nu Mary nih nihin ah a kan cawnpiakmi a si. Nu Mary caah a biapi bik hi Joseph a rak si lo. A biapi bik hi amah i tinhmi khi a rak si lo. Mary caah cun a biapi bikmi cu Pa Pathian i duhning tuah, Pa Pathian i siman king chung i va luh i a si khawh chung i rianṭuan, Pathian ca i pekchanh, vawlei lei i aa tinhmi vialte kaltak. Mah kha Nu Mary nih a kan cawnpiakmi si. Mah tluk i Bawipa nih ka caah siseh, vawlei pumpuluk caah siseh, Israel miphun thiang hna caah siseh, Pathian nih a tinhmi a tlamtlin khawhnak hnga caah ti i a lungput siseh, a nunning siseh, a ruahnak siseh, a zeizong vialte Bawipa ca i si ko seh a von timi kha khamnak hram a thawhnak si. Jesuh Khrih vawlei i a ra phannak Immanuel Pathian kan timi cu mah nu Mary nih si ko seh a von timi te khan a tlamtling. Mah a tluk i Pathian duhnak kha a pakhatnak i thim khawh dingin cun kanmah lila zong Pathian bia he a khatmi, thlarau he a khatmi, asiloah Pathian duhnak a kawl pengmi, Pathian duhnak zulh le thim le kawl thlacamnak he i tim bu te i kan um khawh lawngah mah kha cohlan a fawi. Pathian duhnak lei a pakhatnak i chiah lo cun vawlei lei in pei tinhmi tampi ka ngei cu. Kal ding hmunhma zong tampi ka ngei, ṭuan ding tampi ka ngei, va ngeih ding zong a um, ṭhit umnak puai te hna um mah vialte kal tak i sisin bal lomi pi i Pathian i lamhruainak chung i va luh ding cu tiah vawlei lei zong cu thim a fawite minung lei in cu. I kannih nih Nu Mary sinin Pathian hmai i salnu pei ka si a tinak te hin zeitluk in dah tawi a dorh, zeitluk in dah nawl a ngaih. Pathian ca i rianṭuan ding hi cat bang loin a ready tuk tinak a si. Mah ruangah Nu Mary i a nawl ngaihnak siseh, a toidornak siseh, aa timh pengmi, aa ready tukmi a sining, thlarau lei i aa timh ning, a thlacamnak, zeizong vialte ah kan zohchun awk tlak a si. A biapi bik in minung i duhnak nakin Pathian i duhnak hi ka zulh deuh lai, ka thim deuh lai, keimah caah seh, zapi caah a ṭha deuh ko ee ti i Pathian i timnak a pakhatnak i a chiah khawhmi hrimhrim hi a sunglawi tukmi a si. Kannih zong Bawipa i simanking chung i kan va luh ding, kan va tel ding kha cun vawlei kan simanking tete kha kaltak in Pathian i duhnak, Pathian i lamhruainak, Pathian i rian a kan khiahmi tu kha pakhatnak ah chiah ko si law mah tin Nu Mary he hmunkhat tein khamtu pa Jesuh kan chungah a ngei khotu, a chiah khotu kan si te lai. Kan vawlei duhnak siseh, kan vawlei simanking, pumsa lei kan tuaktanmi simanking vialte nakin Bawipa i kan ca i a kan timhpiakmi Khrihfabu pi ca maw, a miphun thiang caah maw, Bawipa i a kan tinhpiakmi hi a zoh thiam in a hmuh thiam in a thim zong thim taktak u si. Nu Mary nih si ko seh a timi hi atu Naute Jesuh a pawi caan te voikhat te lawng a ti lo i a nun chung vialte a nunnak a dongh tiang Bawipa na duhning si ko seh timi a nun chung tiang a chim khotu a rak si. Kannih nih zong amah he hmunkhat in kan nun chung vialte ah Bawipa nangmah duhnak hi nambat pakhat ah ka chiah peng ko, nangmah duhnak zulh hi nuam ka ti ko, ka lung a tling ko ti khan si ko seh na chim bangin timi te hi kan nun chung vialte nifatin ah chim khotu si cio si. Khamtu Pa i Nu Mary thla kan campiak tuah. Amen. Midang rian tlak um maw vawlei ah zeizong te sertu duhdawtnak a zohkhenhnak thluachuah rel in thangṭhat ning law cung chin mang bawi hi midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Kei tlinnak ngei lo thurhnawmmi sual nih a ṭemṭawnmi fihnung hmanhseh Khrih thisen thiang ruangah thiantertu a ngeimi mi vanṭha. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. A hlei in zaangfahnak hmutu Khrih thihnak thawhṭhannak thuk sia hngalchinnak ding ca lam hruaitu Pathian ca lawng ah ka nung lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. An ka min in chim thiam si lo Pathian dawtnak zaangfahnak hi vawlei hmuh ning si lo tuarnak phen in zaangfahnak hmumi hna. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Khuaruahhar ngun phanat le tuanbia dangdang hna timi cauk chungin Zeicaah dah nimte nih kekhat lawngin a dir timi kong kan rak chim lai. A hmasabik ahcun minung hna nih va hna hi harnak an rak pe hna lo. Cu a si caah va hna nih minung kha an ṭih hna lo i an zamtak hna lo. Asinain hnu deuh ahcun minung hna nih khan vasa a thawtnak kha an von theih. Ar, varit, arṭau phun in vasa ei cu an i thawk. Cun va tampi sa kha an ei. Culio ahcun a fim ngaimi nimte pakhat nih a mit kha fakpi in aa au i khua a zoh. Cu tikah minung hna hi caan saupi cu zumh-awk tlak an si ti lo ti kha a hngalh. A zaam cu a zaam na loin ralrinnak a ngei peng. Amah caah a herh bik cemmi cu va dang he i lawh lo ding kha a si tiah amah le amah kha aa ti. Cu a si caah kekhat lawngin a dir, a dang ke kha a thlatang ah a thuh. Cuti a ke a thuhmi zong cu minung he an i naih deuh caan paoh ah khan a si. Cucaah zeicahtiah nimte cu kekhat lawngin a dir tikah mi hna nih khan khuaruahhar va phundangpi ah khan an ruah i amah lawng tein an kaltak tawn. Asinain a donghnak ahcun amah cu va ah chia awkah khan minung nih khua an khan. A sa kha va dang sa tlukin a thaw ve ko lai tiah an ruah. Cu a si caah an tlaih i a hmul an von phoih ah khan nimte nih cun hitin hla a von sak: Nimte, nimte, kekhat lawng a ngeimi va, ei awkah thihnak sivai a ngei, thihnak sivai a ngei a von ti. Cu tikah minung hna cu an lau ngaite. A si tak tiah an ti. Hi va cu kebei in a kalmi va a si. A kutke a ṭhawng ṭhal lo. A sa zong ei ah thihnak a si taktak ko lai an ti i an thlah. Cu tikah nimte hmete cu lamhlatpi ah khan a va zuang. Zeicahtiah a himnak zong kha a kawl. Minung hna pawngah kal ti lo ding zongin khua a ruat. Minung hna a rak chimhmi hna a tuanbia kongah minung hna cu a nihsawh hna i mihrut ah khan a chiah hna. Cu a si caah a ke kha a pahnih in a van langhter. Cucu minung hna nih hmu hna seh ti kha a duh. Cun hitin a van awn. Nimte cu a sa a hnip tuk, nimte cu a sa zong a thaw. Asinain minung hna nih an hngal lo, tiah a ti. Cu a si caah nihin ni tiang zongah hin nimte cu vawlei ah a tlong len. Cun a dir i kekhat lawngin a per. Cucu hlanliopi i minung nih an rak tuahtonak von theih ṭhannak caah khan a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Khrihfa hlabu tuanbia cauk chungin ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca timi kong kan rak chim lai. Hlaṭialtu Fanny J. Crosby, 1820 in 1915, Hlaphantu Bobby P. Knapp, 1839 in 1908. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual aa phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in i thenh sehlaw amah cu naih u sih. Hebru a ngan pahra a hme 22. Hi hla a ṭialtu hi Fanny J. Crosby a si. Crosby nih a nunchung a ṭialmi hla hi fung 8000 lenglo a si. Cu a ṭialmi hna cu atu chan tiang sak peng an si rih. A lungthin nih a rak duhmi le tuahmi cu amah ca lawng si loin mi tampi caah rosung taktak a si. Mitcaw pakhat nih hi tluk hla ṭhaṭha, thlarau biatak hla a phuah khawh hi khuaruahhar taktak a si ko. A nun chungah hin zarh fatin zarhkhat ah hla fungthum hrawng cu hla fungthum hrawng cu a ṭial kho peng tiah hlabu namtu pawl nih an chim. A ṭialmi chungah hin amah min tak a khenh lomi zong fung 200 renglo a um rih an ti. Music thiam pawl nih an bochan ngai i a bia kan ṭialpiak law a aw kan bunh lai tiah an fial tawn. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Blessed Assurance timi hi a ṭial i a aw cu Joseph Knapp innchungnu nih a bunh. Hi hla aw a bunhtu nu hi Metropolitan Life Insurance Company a dirhtu i a innchungnu a si. Amah hi Crosby i a hawikom ṭha taktak a si. Nikhat cu Knapp innchungkhar nih hi hla aw a tum i mitcaw biazai thiam pawl kha bia a hal hna. Hi hla aw nih zei bia dah a chim tiah a hal hna i Crosby nih chikkhat te ah a leh colh. Hihi cu ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca ti a si ko hen cu a ti. Knapp innchungkhar nu nih hin Pathian hla fung zanganak tam cauk in a chuah an ti. Cu cauk cun biakṭheng innka hong tuah timi zong aa tel chih. Fanny Crosby cu kum 95 a si ah a thi. Brakeport, Connecticut ah an vui i a thlanlung ah Jesuh nih Lazaruh farnu Mary nih zihmui a toih lio i a chimmi, a tuah khawhmi kha a tuah cang timi biafangte kha an ṭialpiak. Zaangfahnak hri lei in timi kong kan rak chim lai. Hlaṭialtu John Forges, 1740 in 1817, hlaphantu Han G. Naigili, 1773 in 1836. John Forges hi Lidgate Green, Yorkshire, England ram ah nulepa sifak chungkhar in 1740 kum ah a chuak. Kum 17 a si ah Gregory Whitefall a rianṭuannak thawngin Khrih ah nunthlennak a hmu. Kum 26 a si ah Baptist pastor ca si dingah sathau an thuh. Kum fate misifak umnak England ram Wingate khuami hna caah auhmi ka si tiah a pom. Cu caan tawite cu khua ahcun rian a ṭuan i a ṭuan man hlawh zong tlawmte lawng a hmu. John cu mifel le mi teima a si. Khrihfabu nih an tlaihchan ngai. Khrihfabu a ngan deuhmi Carter's Lane Baptist Church, London ah pastor ca dingah sawmnak a hmuh. Cu tikah a ṭhial ding an si i an kal caan a cu cang. Cuti hmun dang ah a ṭhial dingin an si tikah a rianṭuannak Khrihfabu cu an ngaih a chia, an lung a rawk ko. Cu tikah an dihlak in hmunkhat ah an i pum hna i pastor le a innchungnu cu an thlauh hna. Cucu pastor innchungnu nih a hmuh tikah a celh lo i hitihin a chim: Hiti bu hin zeitindah kan kaltak khawh hna lai a ti i an i let ṭhan. Forges nih phung a rak chim lioah a sermon chungah hi hla hi a chimh hna. Hi hla cu 1782 kum ah a voikhatnak nam in an chuah. Cu an chuahmi ah Forges hla hi fung 166 aa tel. Forges cu a rianṭuannak hmun ah zumhawktlak tein kum 50 renglo pe in a rak ṭuan. Culio ah a hlawh cu kum khat ah dollar 200 a rak si. Amah hi cawnpiak thiam le phungchim thiam minthang a hung si i mi tampi hna nih an theih cang. 1777 kum ah a phungchimtu thar hna caah tiin sianginn pakhat a dirh. 1793 kum ah Baptist Academy, Bristol, England ah principal ca dingah an sawm nain a duh lo. Khrihfami nih nifa tak in nunpi ding le tuah dingmi kong he pehtlai in cauk tampi a ṭial. A rianṭuannak le aa zuamnak hngalhpinak ah Brown University, USA nih 1811 kum ah Doctor of Divinity degree an pek. Cutluk degree sang le thiamnak ngei a si ko nain a rianṭuannak Khrihfabu hmete ah Pathian rian cu fel tein a ṭuan peng ko. A zeng i July 25, 2017 ah a nunnak cu Pathian sinah aa din. John Fawcett a nun hi thlarau nun ah zohchunh awk tlak ngaimi Khrihfa nun a si. A hlo aw bunhtu Hans G. Naegeli hi May 26, 1773 ah Zurich pawng Switzerland ah Swiss Association for the Cultivation of Music ah president a ṭuan. Amah hi music fimcawnnak hmun a thawktu a si. Amah cu USA ah church music le Baptist School i pa tiah awh a rak si tawn. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.